caballos y los perros pueden ser muy glotones a veces? Puedes ver a mis dos caballos y perros disfrutando de unas deliciosas manzanas recién caídas del manzano. Parece que les encanta la fruta tanto como a nosotros. ¿Alguna vez has compartido tus manzanas con tus amigos peludos? Deberías intentarlo. Además de ser deliciosa, la fruta es una gran fuente de nutrientes y vitaminas para nuestras mascotas. Y no hay nada mejor que verlos disfrutar de ella en un día hermoso en el campo. Hasta la próxima.